Unidade Polísia Marítima kontinua menus fasilidade hodi atua peska ilegál iha tasi parte Kosta Súl. Hafoin simu informasaun husi timoroan balun hanesan funsionáriu iha ANP, iha ne'ebé hanesan mós servisu kona-ba kontrolu tasi, mak hetan sidadaun Indonézia balun ne'ebé hala'o atividade peska ilegál iha área tasi Kosta Súl. Ba atividade ilegál ne'ebé kontinua buras iha Timor, mak Komandante UPM, Superintendente Xefe Eugênio Pereira rekoñese katak daudaun ne'e Unidade Polísia Marítima kontinua menus rekursu no fasilidade hodi halo atuasaun ba atividade ilegál iha tasi, tanba la iha rekursu ne'ebé nesesária hodi apoiu servisu operasaun nian. Ami halo kedas kontaktu hodi halo koordenasaun liuhusi ha'u-nia seksaun K3, i no identifika kona-ba iha área ne'ebé maka, i konforme atividades ró ilegál sira ne'ebé halo peskas ilegais. I, no entantu, iha ninia lokalizasaun ne'e, ami identifika liuhusi ninia koordenada ne'ebé maka hato'o husi ita-nia sidadaun ohin ne'ebé maka hato'o nia informasaun. I husi koordenada ne'ebé maka nia pasa mai, i ami lokaliza iha ninia pozisaun iha parte sudeste, i ho ninia lokalizasaun koordenadas ne'e 9 graus, 50.30 i ponto 6, i parte súl. I ita atu ko'alia kona-ba nia númeru distánsia ne'e 92,9 nautical mile, ou ka milhas, ka ou 172 kilómetru, ne'e? Ne'e ita ko'alia, ita haree ba iha nia distánsia. Nia dook husi ita-nia illa, dook husi ita-nia rai-maran, ba iha parte súl nian. Entaun, husi situasaun sira-ne'e hotu, Komandu Unidade Polísia Marítima konsiente ho situasaun sira-ne'e hotu, i toma iha ninia konsiderasaun ba iha informasaun ne'ebé maka ita-nia sidadaun ne'e hato'o. I mezmu ke ho ninia limitasoens ba iha ami-nia rekursu, tantu iha rekursu ne'ebé maka nesesariamente atu bele apoiu ba iha atividades operasoens nian navál, i oinsá atu haree ba iha situasaun ida-ne'e. Komandante UPM mós informa, maski fasilidade kontinua menus, maibé sira sei esforsu no koordena ho komponente navál atu haree ba situasaun sira iha tasi Timor. Ami sei buka atu bele koordena mós ho parte husi ami-nia parseirus i oinsá atu haree ba iha situasaun ida-ne'e. Mas, no entantu, ami lokaliza muito bem, liuhusi koordenada ne'ebé mak iha, i ami buka atu bele oinsá akompaña nafatin atividade sira-ne'e hotu, i planeia ba iha rekursu sira ne'ebé maka posivelmente atu bele posibiliza ami-nia asaun se momentu ke iha duni kondisoens para ami atu bele atua. Maski daudaun ne'e, Komandu Unidade Polísia Marítima koloka ona barku rápidu iha parte KOM nian, maibé labele responde ba nesesidade operasaun hodi kombate atividade ilegál iha tasi Timor. Juliana Maria, Jacinto Marques, GMN.